raadiosaade Räägime asjast . Eesti asjadest nii nagu need on , räägivad Mart ja Martin Helme ning nende huvitavad saatekülalised pühapäeviti kell 11. loe põnevate teemade kohta rohkem ka uudisteportaalist uueduudised.ee. tere tulemast kuulama raadiosaadet Räägime asjast . Asjast räägime Tre raadios , Ring FM-is , Ruut FM-is , Kuressaare pereraadios . On pühapäeva hommikul kell 11 ja me alustame oma iganädalast analüüsi ja sünteesi lõppeva nädala sündmustest konservatiivide pilgu läbi . Stuudios on Mart Helme ja mina olen Martin Helme . Me räägime täna peamiselt kolmest siis asjast . Me räägime Riigikogus vastu võetud eelarvest ja me esitasime sinna sellel nädalal eelnõu , mis langetaks käibemaksu 5%-le ehk minimaalsele tasemele , mis Euroopa Liidus lubatud on toiduainete ja ravimite puhul . Aga mida see eelarve siis toob ja mis seal sees on , sellest räägime ka veel . Räägime Nursipalu protsessist , mis on täiesti minu meelest lappama läinud . Ja sellest , kuidas me näeme järjekordset tuima panemist Reformierakonna valitsuse poolt . Ja oma kolmandas teemaplokis läheme jälle välismaale või noh , niivõrd kuivõrd . Euroopa Liit oleme ju meie ja NATO oleme ju meie ja üldse me olemegi maailma naba ja kõige-kõige . Macron ja Scholz on siis uuesti väga jõuliselt väljendanud noh , seisukohti , mida nad väljendasid tegelikult ka ju kohe sõja , Ukraina sõja alguses , et venelastega tuleb kokku leppida , Ukrainas tuleb rahu sõlmida . Venelastega tuleb läbi saada , oli vist Scholzi põhisõnum . Venelastega tuleb kokku leppida Ukraina sõjajärgses julgeoleku arhitektuuris . Ja Macron veel lisab , et venelastele tuleb julgeoleku garantiid anda , mis on eriti huvitav , et just venelastele , mitte ukrainlastele olles . aga mitte ka meile . jah , loomulik , et sellest räägime siis , aga tuleme kõigepealt kodukamarale ja räägime rahaasjadest . Ma kõigepealt ikkagi sissejuhatuseks ütlen selle , mis me eelnõu esitasime , neljapäeva hommikul eelnõu . Andsime ülesande valitsusele alandada käibemaksu nii peamiste toiduainete puhul kui ka ravimite puhul . Mis on kogu asja iva ? Esiteks on kogu asja iva see , et Eesti on 15 aastaga jõudnud mitte kõige viie rikkama riigi hulka Reformierakonna kindlate käte juhtimisel , kindlakäelisel juhtimisel , vaid me oleme jõudnud põhimõtteliselt kõik viie kõige vaesema hulka ja mõningates mõõtmetes isegi kõige vaesemate hulka . Aga see on parem Eesti . Aga see on parem Eesti ja kindlalt juhitud Eesti . Kõige kiirem hinnatõus terves Euroopa Liidus , mis ju ei tähenda mitte midagi muud kui seda , et kõige kiiremini vaesuv elanikkond Eestis ja kõige sügavam majanduslangus Euroopa Liidus , mis tähendab ka tegelikult seda kõige kiiremini suurenevat vaesust , töötuse kasvu , kõige kiiremini suurenevat töötuse kasvu ja nii edasi ja nii edasi . ja mida Reformierakond ja Kaja Kallas meile räägib , midagi ei saa teha ja isegi kui saaks midagi teha , siis ei ole midagi mõtet teha . ja kõige rohkem korrutatakse meile seda , et maksualandustel ei ole mõtet , sest maksualandused ei aita hinda alandada , no mis on otsene jultunud ja noh , nii kergesti tõestatavalt läbinähtav vale , kui üldse olla saab , aga see ei sega neid , Reformierakond saab valetada iga päev , igas küsimuses , keegi neile kunagi faktikontrolli ei tee . ja minu meelest isegi nende valijad ei pahanda nende peale selle pärast . aga noh , meie arvame , et ikkagi tuleb hindasid alla suruda . ja kõige rohkem löövad ju hinnatõusud ikkagi neid inimesi , kelle sissetulekud on väiksed , et Eesti on jälle Euroopa Liidus esirinnas ühtede nende riikide hulgas , kellel elanikkonnast siis toidule või noh , ütleme esmastele eluks vajalikele asjadele nagu toit , kodusoe , ravimid kulub kõige suurem osa . No peaaegu 90% siin näitavad mingisugused analüüsid ja küsitlused , peaaegu 90% läheb just nimelt nendele eluks elementaarselt vajalikele asjadele . No see on selle nende sissetuleku detsiilide alumistes otsades , et kui keskmiselt võtta , siis see nii hull muidugi ei ole , ütleme mina ja sina oma Riigikogu palgaga kindlasti 90% ei kuluta ära toidule ja kodusoojale . aga just nimelt need inimesed , kes saavad siin oma keskmist palka või pensionit , noh nendele ei jää mitte midagi järele . jaa , aga raskustes elavate perede ja inimeste arv on ka hüppeliselt kasvanud . ma praegu peast numbreid ja protsente ei mäleta , aga see on päris muljetavaldav kasv , ehk teiste sõnadega päris masendav kasv . ei no inimesed kukuvad meil vaesusesse jälle , noh seda me lugesime ka siin sel nädalal oli uudis . Eestis nii-öelda see endaga mitte toime tulevate inimeste hulga kasv on Euroopa kiireim jälle . ja siis mõnitavad mingisugused Päevalehe pseudoajakirjanikud
propagandistid meid, kui räägitakse reitingutest, et EKRE toetavad kõige vaesemad inimesed. Loomulikult, sest me oleme nende viimane ja ainus lootus. Ja ei, no me oleme ka ainus erakond, kes tegelikult lahendusi välja pakub. See on ikkagi vaja ära rõhutada, et ei, ei reformierakond, kes kelle, ütleme veel kord, reformierakonna meelest ei olegi vaja lahendusi. Kõik ongi hästi ja nii peabki olema. Olete vaesed, siis olete ise süüdi. Sotsiaaldemokraadid ja keskerakond tahaksid nendelt vaestelt inimestelt maksude ja elektriarvete ja muude asjadega võtta raha ära ja siis sellest mingisuguse näpuotsaga neile toetusi tagasi jagada ja öelda, et me oleme need hetkes teid aitavad. Noh, minu meelest ka see skeem ei ole eriti mõistlik skeem. Ja noh, ma ei tea, kus Isamaa tegi meile universaalteenuse lepingu, mis on noh, nii nagu me kohe alguses ütlesime, täielik läbi kukkumine, ei aita eriti inimesi, võrreldes normaalse elektrihinnaga, elektri on universaalteenus ikkagi 4-5-6 korda kallim ja ettevõtjaid ei aida see üldse, nii et noh, Isamaa tegeleb ka mingite pseudolahendustega ja noh, me ei ole ainus erakond, kes räägib, et meil on olemas plaanid, ettepanekud, kuidas hindasid alandada. Ei, see on väga kaval see universaalteenuse asi neil. See ühelt poolt ja näitab, et inimestest hoolitakse, et elektrihinda püütakse hoida mingil mõistlikul ja inimestele jõukohasel tasemel, aga teiselt poolt ei kahjustata sellega ka monopole. Ja suurendatakse riigi tegeliku ikkagi sissetulekult läbi. Et no see on selles mõttes niisugune saatanlikult kaval plaan, et elektrihind jääb kõrgeks, aga inimestele jäetakse mulje, et noh, nüüd te saate hakkama ja samal ajal riik saab endiselt koorida oma monopolide kaudu maksumaksjat. Aga noh, seda on võimalik jälle lühiajaliselt on võimalik sellist kavalat valet pakkuda, aga isegi kui inimestele nagu suudetakse jätta mulje, et näete, me tegime teile fikseeritud hinnaga elektrilepingu ja näete teie eelmise kuu arvega võrreldes ongi teie arve natuke väiksem, aga need arved, kõik arved, nii elektriarved, küttearved, toiduarved, kütusearved, kõik arved on ju kasvanud ikkagi ja hullumeelselt kasvanud ikkagi. Nii et noh, midagi tuleb ette võtta ja see üks asi, mida meie ette võtta tahaksime, oleks käibemaksu langetamine. Käibemaks, ikkagi mõtleme nüüd, kui sa poes käid, toitu ostad, 100 euro eest ostad toitu, 20 eurot sellest on käibemaks. Ja kui sa saaksid selle 100 euro asemel sealt poest ära tulla 85 euroga, siis see aitab inimesi. Aga Kaja Kallas järjekordselt ju noh, lihtsalt valetab või ta ei saa aru. No ütleks niimoodi, et ma objektiivis ilmus, vist oli kas neljapäeval või noh, ühesõnaga objektiivis ilmus eelmisel nädalal üks artikkel, mis refereeris Leket ühe Ameerika mõttekoja Rand Corporation vist oli. Yeah. Leket, mis ütleb, mida on vaja teha, et Ameerika hegemooniat säilitada Euroopas ja teistes riikides. On vaja mehitada kõik valitsused ja kõrgemad riigiametid poole toobistega, edevate ja rumalate inimestega, kes kuulavad Ameerika sõna. Ja teavad, et nende positsioon ja nende tulevik sõltub sellest, et neil on Ameerika toetus. Ja see on täpselt see, mida me näeme praegu meil. Meil on ju ka pooletoobiste valitsus. No mitte ainult meil. Me oleks, et ainult meil siis võiks öelda, et meil endal on midagi viltu läinud. Aga vaata ükskõik millist Euroopa riiki või valitsust, kus just parasjagu ei ole võimul palju vihatud populistid. Nagu näiteks Itaalia või Ungari või Poola. Siis nendes nii-öelda valgetes või euroopalikes, kuidas iganes nad ennast ise avatud ja sallivates euroopalikes riikides on ju võimul täielikud käpardid, noh hale on vaadata, piinlik on vaadata, kuidas inimesed ei saa mitte millestki aru ja kui saavad aru, siis neil ei ole mingit südametunnistust, kindla käega tüürivad oma riike hukatusse, nii nagu Eestis ka, jah. Aga vaatame, mis on juhtunud seal, kus on populistid saanud vähemalt jala ukse vahele, Rootsis. Kuna Rootsi demokraatidega peab arvestama, siis Rootsis on täielik muutus rändepoliitikas. Rootsis on täielik muutus asüülipoliitikas. Rootsi valitegevus vastas võitluses. Täpselt seda sama me näeme Itaalias. Ja Itaalia saadab süstemaatiliselt, ei luba tulla enam neid nii-öelda pagulaste paate oma rannikule. Seal on tohutu kisa, on vasakpoolsed röögivad, kuidas see on seaduse vastane ja rahvusvahelise õiguse vastane ja üldse julm ja ebainimlik. Aga lihtsalt piirivalve ei lase ja seal kõrval paneme kõrvale sinna Inglismaa. Inglismaal on võimul pseudokonservatiivid, noh täielikult globalistlikud pseudokonservatiivid.
igal ööl tuleb väikeste paadikestega noh, sellisest tohutust ebaõnnestunud sõjatsoonist nagu Prantsusmaa, tuleb umbes 1000 inimest illegaalset immigranti üle, kes on suures osas pärit sellisest tohutust ebaõnnestunud ja sõjatsoonist nagu Albaania. Et noh, see on noh, lihtsalt täielik jamps, et neid ei saa peatada. Neil puudub igasugune põhjus või õigus minna Suurbritanniasse, aga millega tegeleb Suurbritannia piirivalve, patrullib Prantsuse rannikut, isegi kohati Prantsuse vetes, ja võtab need siis seal sleppi ja tassib Inglismaale ja ütleb, et nüüd me täidame rahvusvahelisi lepinguid merehätta jäänud inimeste päästmiseks. No see on umbes sama, nagu kujutage nüüd ette antiikajal, kui Hadrianuse müür ehitati Inglismaale selleks, et põhjapoolsed hõimud, noh, need sotirahva tulevased alged. Piktid ja kes seal olid. Ja mitte selleks, et neid nende eest kaitsta Rooma võimu all olevat Inglismaa lõunaosa, vaid selleks, et saata sinna Rooma leegionärid, kes hakkavad neid pikte ja igasuguseid muid, kui nad tulevad oma sõjasalkadega, teeme väravad lahti ja laseme sisse. Ja eskordime tuppa, jah. Ja, aga tuleme siis oma maksulangetuste juurde tagasi. Meie tahaksime langetada käibemaksu praeguselt 20%-lt 5%-le toiduainetel ja meie tahaksime langetada käibemaksu praeguselt 20%-lt 5%-le ravimitel. Euroopa on täis riike. Euroopas on vist 2 või 3 riiki, kus ei ole selliseid käibemaksud määrad on erinevad. Kus on 5, kus on 9, kus on 12, aga peaaegu ei ole riike. On Taani, Leedu ja kui ma nüüd õigesti mäletan veel üks riik, kus ei ole toiduainetele tehtud käibemaksu soodusmäära. Ja ravimite puhul on peaaegu jälle kõikides riikides on ravimite hindadele soodusmäärad. Nii et selles mõttes need on ikkagi, me oleme väga erandlik riik. Ja noh, nii et kui Kaja Kallas ja reformikad räägivad, kuidas sellel ei ole mingit mõtet, siis huvitav kõikides teistes asjades, kus vaja on, seal me oleme eurousku, aga võt siin me ei ole eurousku. Siin see, et teised Euroopa riigid nii teevad, meile argument ei ole. Ja no loomulikult teine noh, täiesti selgelt läbinähtav vale on see, et maksualandus ei tule hindadesse, ei kajastu hindadesse lihtsalt. Pood ja hulgimüüja ja tootja panevad selle raha enda taskusse ja kogu lugu. No esiteks meie teame omast kogemusest ja me teame teiste riikide kogemusest, et tuleb küll hindadesse. Tuli, kui me langetasime alkoholiaktsiisi, tuli kohe hindadesse. Kui me langetasime kütusaktsiisi, tuli kohe hindadesse. Lätlased langetasid muide kodumaise põllumajandustoodangute käibemaksu ja kogu ulatusest ta tõepoolest ei tulnud hindadesse. Seda näidet meile kogu aeg tuuakse, et näe Läti langetas kodumaise põllumajandustoodete hindadesse. Aga mida ta tegi? Ta tegi selle kodumaise põllumajandustoodete siis tootmise Lätis levinumaks ja kättesaadavamaks ja aitas kohaliku Läti tootmist, mis on ka eraldi kasulik asi. Ja seda ma tahtsin enne öelda, kui ma hakkasin siin targutama sellest pooletoobiste valitsusest ja kõigest, et praeguses kriisi olukorras käibemaksu langetamine 5%-le tähendab olulist leevendust meie oma tootjatele, meie oma tootjatele, meie oma töötlejatele, meie oma põllumajandussaadustele, mis on toidukauba üks kõige olulisem osa meil siin, noh, meil on loomulikult ka importtoitu, ka selle puhul see loomulikult kohe kajastuks, aga see tähendab seda, et kõrgete energiahindadega, mis ajab tootmise hinna üles, on võimalik tootjal ja töötlejal, me anname talle puhvertsooni. Ja see puhvertsoon kajastub kohe ka ostja rahakotis. No meil oli, sel nädalal hakkas kerima väike reklaamklipp nii teles kui Facebookis, kus me ka rääksime uuesti üle need oma majanduslikud lubadused, mis me tahame ja mis moodi me tahame, et elektrihinda alandada. Noh, ma vaatsin seal Facebooki kommentaariumi lõimet natukene ja noh, terve hulk inimesi ongi jäänud uskuma seda Reformierakonna ja Reformierakonna poolt tööle pandud meedia propagandat, et ei ole võimalik, valetate niisama pole, kui see lihtsalt ei ole võimalik, et praeguses sõjaolukorras elektrihinda alandada ja noh, mul on nii kurb
et see propaganda on oma mõju avaldanud, sest nagu me rääkisime eelmine nädal, näe soomlased, hoolimata Ukraina sõjast, soomlased suudavad oma tuumajaamas 2 senti kilovatt toota elektrit, ehk 20 eurot megavatt. Meie ise suutsime 2 aastat tagasi, 3 aastat tagasi toota 3 senti kilovatt, 3,5 senti kilovatt ja ikka veel oli Eesti Energia 10 miljonitega kasumis. Et elektri tootmise sisend hindadest on muutunud sisuliselt ainult CO2 komponentaga, CO2 komponenti me oleme lubanud, et me võtame välja elektri hinnast. Loomulikult on võimalik ja kui me saame elektri hinna alla uuesti sinna, kus ta oli 3-4 senti, siis ja teeme need käibemaksualandused, siis on Eesti uuesti oma hindadega tagasi seal, kus me olime ennem suurt hinnatõusu ja see on see, mida tuleb teha ja sellisel juhul siis tuleb öelda nii nagu Kaja Kallas, et seda enam ju teilt tagasi võtta keegi ei saa, et palgatõus on ikka toimunud ja mõned küsimused on olnud, et ei ole võimalik, et palgad tõusavad ja hinnad langevad, et see lihtsalt ei ole matemaatiliselt võimalik, on küll võimalik kui meil sisend hindasid tuleb langetada, siis ongi see võimalik. Praegu korjatakse see raha kokku kõigilt nii tarbijatelt kui tootjatelt läbi elektriarvete ja võetakse valitsusele. Kui valitsus jätab selle võtmata, siis see ongi võimalik. Aina mina ütlen neile inimestele, kes siin targutavad, et ei ole võimalik. Et kui te olete nii lollid, et te isegi ei julge või olete oma meelest nii targad, et ei pea mõistlikuks teha see poliitiline katse ära, et anda meile võimalus need maksulangetused teha ja toetate selle asemel Reformierakonda, et tema kõrgeid makse ja kallist elektrit ja kallist elu standardi, siis olete ise süüdi. Ei, no siis ei ole mitte kellelegi pärast kurta, et elu on raske. Aga me pidime rääkima ka eelarvest, oleme suurem osa ajast rääkinud, ei ole veel eelarveni jõudnud. Eelarvega on niimoodi, et see on muidugi nii nagu kiidetakse, nagu valitsus kiidab kõigi aegade kõige mahukam eelarve, see ei ole tegelikult kiitus, see on märk sellest, et inflatsioon on ka eelarvesse jõudnud, see tähendab, et kõik numbrid lähevad lihtsalt suuremaks. Ja ma pidasin ka eelarve vastuvõtmise eel ühe sõnavõttu riigikogus, kus ma ütlesin põhimõtteliselt kaks peamist sõnumit on, et esiteks need palga ja pensionitõusud, mida valitsus reklaamib, jäävad juba selle aasta inflatsioonile alla. Kui meil järgmine aasta tõuseb palk kuskil 15% ja sellel aastal on olnud inflatsioon 24-25%, siis järgmisel aastal toimuv palgatõus ei kata ära isegi sellel aastal toimunud inflatsiooni, aga järgmisel aastal ju jätkub hinnatõus. Ehk siis ligi lähedalegi ei kata see palgatõus ära inimeste ostujõu vähenemist. Nii et loomulikult oli vaja palkasid tõsta ka avalikus sektoris sellise inflatsiooni tingimustes, aga see ei ole tegelikult palgatõus. See on ostujõu vähenemise mõningane leevendamine. Pensionite puhul on asi veel karmim muidugi. Ja nüüd teine asi, mida tuleb öelda, et see kiitmine, et oi, nii palju pole me kunagi elus raha kulutanud riigikaitsele, et miljard eurot läheb riigikaitsele. No kallid sõbrad, esiteks jälle siin peegeldub inflatsioon, aga teiseks sellest miljardist 300 miljonit kulutatakse ju selle tasa tegemiseks, mis meil oli veel selle aasta alguses, aga mille me oleme vahepeal Ukrainale ära annud. No, sisuliselt me võime öelda, et pool sellest miljardist ei ole uute võimekuste loomine, sest umbes 25% sellest on inflatsioon ja 300 miljonit, et umbes 30% sellest on siis see, mida me peame uuesti tagasi muretsema, kuna me oleme selle kõik ära jaganud. Ja isegi selline padu punane ja padu eurousklik ja padu globalist nagu Joseph Borrell ju oigas siin eelmisel nädalal, et Euroopa on täiesti kaitsevõimetu, Euroopa salved on laskemoonast ja sõjavarudest täiesti tühjad. Ja meie salved on ka tühjad. Meie andsime ära oma relvad ja oma laskemoona Ukrainale, Ukraina sõja päris alguses. Ja
see on vaidluskoht ja ma väga teravalt ei kritiseeri seda, et me toetasime Ukrainat relvaabiga, sellepärast, et see oli noh, kriitiline ajamoment, kus Ukraina kas jäi püsima või ei jäänud püsima ja kui see aitas tal püsima jääda, siis see oli õige otsus. Aga mis ei olnud õige ja mis on noh, meie tänaste käpardlike valitsejate nagu kahjuks ikkagi räägib, on see, et ennem kui me oma relvad ära andsime, oleksime me pidanud välja pressima oma lääne liitlastelt, kelle käsu peale me ju need relvad ära andsime, ega me ise seda otsust ei teinud, vaid meid ikka kästi läänest, et antke relvad ära. Me oleks pidanud nendelt välja pressima, et meie ei anna ennem ära mitte midagi, kui me oleme saanud samas koguses või veel rohkem asemele uusi ja paremaid asju. Teised riigid nii tegid, tsehid nii tegid, poolakad nii tegid. Slovakid, romeelased kõik tegid nii, kõik said ja saidki asemele. Ja kõik olid ju väga õnnelikud, nad said sellest vananenud vene tehnikast lahti ja see oli muide see, mida ukrainlased kõige rohkem tahtsid. Sest nad oskavad seda siin on niisugused asjad, mis noh, võibolla ei ole asja mitte tundvale inimesele väga selged, aga kõik kogu sõjatehnika puhul on vaja ka ju tagada sellele laskemoon. Ja väljaõppe. Siin on kaliibrid, siin on igasugused muud materjalid, siin on, no see on, ega see ei ole mingisuguse, ma ei tea, vanaaegse sutspüssiga laskmine, kus sa püssirohu kallasid sarvest sisse, tropi peale, siis kuuli ja siis tropi peale. Et kõik need materjalid, millest tehakse mingisugused mürsukestasid ja kuidas neid täidetakse ja millest tehakse mürske ja missugused on mürsu lõhke peal. Laadimisprotseduur kas või? See on omaette teadus ja ka siis ilma asjata ei tööta terved instituudid ja tehased, et neid asju välja töötada. Et see remondi ja varustusega tagamise baas ukrainlastel oli olemas. Nüüd kui tuleb uus lääne tehnika, siis selle hooldamiseks, remontimiseks, varustamiseks ukrainlastel ei ole baasi. Nad peavad ka selle importima. Ja selles mõttes see, et nad said Ida-Euroopa riikidelt neile tuntud ja logistiliselt tagatud relvastust, oli ülimalt oluline, et nad suutsid selle vastupanu püsti panna. Nii et see on üks pool. Aga kõik teised said aru, et neil on nüüd sisuliselt võimalus ümber relvastuda moodsamaks, paremaks ja täielikult lääne relvatootjate toodanguga integreerituks. Meie seda sammu ei astunud. Ja nüüd maksame selle eest. Ja nüüd maksame selle eest, kus juures maksame selle eest nagu mitmel moel. Üks esiteks on muidugi rahalises mõttes maksame selle eest. Ja maksame väga palju 300 miljonit. Me maksame 300 miljonit selle jaoks, et tagasi jõuda nulli. See on nagu praegu selle riigieelarve ja riigikaitse eelarve kurioosum. Me maksame 300 miljonit selle jaoks tagasi jõuda nulli. Aga me maksame ka ajaga. Neid relvi, mida teised said kohe asemele, meile lubatakse siis 2-3-4 aasta pärast. No ja muidugi, mis puudutab siis sellesse ülejäänud 700 miljonisse, jah, sa juba ütlesid, et ka inflatsioon teeb siin oma töö. Ka ju kaitseväes toimub palgatõus, ka kaitseväe tavalistele, noh, rutiinsetele tegevustele on ju väga suured rahad kuluvad. Ja siis on... neil on samamoodi kasarmute kütmiseks ja valgustamiseks kulus suuremad. Elekter ja kütte on neil ka ju ja ka kui palju võtavad masinad diisliteks ju, kui me läheme õppustele. Nüüd ja muidugi ka siis üks asi, mis on nüüd nagu suur uus võimekuse loomine, on siis see õhutõrje ja ei ole vaja reformierakondal lasta kiidelda sellega, et nemad teevad õhutõrjet. Nad sõdisid veel selle aasta suvel õhutõrjele vastu. Madriidi tipkohtumiselt tuli Kaja Kallas tagasi ja ei olnud veel õhutõrjat valmis meile lubama. Nii et nad sõdisid sellele kõigele vastu ja seda ei tohi lasta ära unustada ja nad lohistavad jalgu. Õhutõrje on meil alles paperi peale pandud. Me ei ole isegi hangetesse läinud veel kõikide nende suurte asjadega, mis on nii-öelda suure raha kulutamise jutuna meile siin välja reklaamitud. Nii et see eelarve, ja muidugi me ühe asja ütlen veel selle eelarve kohta ära, see eelarve laekumise poole ei tule mitte mingil juhul kokku. See majanduslangus, mis juba praegu on tohutu hooga käima läinud, tähendab meile järgmisel aastal väga-väga suurt tala laekumist. Nii tulumaksus, sotsiaalmaksus, käibemaksus kui aktsiisides. Praegu on eelarve planeeritud umbes miljardilise miinusega. No ma väidan, et meil on järgmise aasta lõpuks 2-miljardiline miinus. Nii et see, kes järgmisel aastal pärast valimisi saab võimule, hakkab tegelema kohutava peavaluga. Metsikud miinid on ette pandud järgmisele valitsusele. Raadiosaade Räägime asjast. Eesti asjadest nii nagu need on, räägivad Mart ja Martin Helme ning nende huvitavad saatekülalised pühapäeviti kell 11. Loe põnevate teemade kohta rohkem ka uudisteportaalist uueduudised.ee.
jätkame saadet. Läheme nüüd Lõuna-Eestisse, läheme Nursipalusse. Noh, juba mõnda aega on käinud selline vaikselt mingisugune sosin ja mõmin Nursipalu teemal, mitte eriti usutavad eitused ja kinnitused siis ametnike poolt, et ärge muretsege, midagi ei ole otsustatud ja me siin alles arutame ja teeme plaane ja küll kõigiga räägitakse. No, Eesti on olnud pikki aastaid selles hädas, et meil on sõjaväelaskeharjutuste, noh, ütleme siis liiga vähe sõjaväelaskeharjutusi ja noh, pikalt nähti vaeva ju selle keskpolügooniga, mis on meil seal Tapa lähedal Sirgalas, selle kõigepealt selle loomisega ja siis selle laiendamisega ja siis selle tööle saamisega ja selle vaeva nägemise üheks siis nagu tagajärjeks on ka inimeste teadmine, et kui riik tuleb suga midagi kauplema, kui sõjavägi tuleb suga midagi kauplema või sulle seal sinu metsas midagi tegema, siis no ei ole aus kaup tavaliselt. Eriti nüüd, noh, ütleme Sirgala puhul on inimestel veel meeles see, kuidas tegelikult kõigepealt käidi tegemas su metsas õppused tehti ära ja siis tuldi ütlema, et me seal natuke kaevasime üles ja lasime mõned puud pikali, et noh, kas te ikka tahate sellest kompensatsiooni saada ja äkki me ostaks terve selle teie maatüki ära, aga maksame teile väga vähe. Et no see kogemus on olemas Eesti inimestel. See kogemus on mujalt ka. Neid niisuguse riiklike, olgu teede laiendamisega või olgu mingite muude teemadega, ikka riik tellib kinnisvara hindamise ja loomulikult tellib ka niimoodi, et see kinnisvara hindamine oleks võimalikult madala tulemusega. No ja üldse mingi kauplemist ei käi tegema. Ja siis öeldakse, et aga näete, meil siin sõltumatu ekspert hindas teie kinnistu niisuguseks. Ja siis nüüd ühel hetkel tuli kudagi pauguga see välja, et nüüd riik tahab Nursipalut laiendada, väga ulatuslikult laiendada. Ja noh, algul käis ikka loomulikult jälle mingisugune tohutu salatsemine, et kuhu ja kuidas ja mille arvelt ja kuidas. Noh, selgunud on tänaseks päevaks, et tahab ikkagi väga, väga paljude inimeste eravaldused ka ära võtta. Ja nüüd on siin minu mõelest nagu mitu asja, millest noh, peab rääkima. Et esimene asja ma noh, ikkagi rõhutan ära selle, et keegi ei saaks hakata karjuma, kuidas me oleme jälle vaid ja Kremli käsilased ei taha Eesti riigikaitset arendada vastupidi. Ma arvan, et Eesti riigikaitset on meie erakond tahtnud arendada kõikidest kõige rohkem, kõige kauem, aga meil ei ole toimunud üldse mitte mingit arutelu teemal, mis siis on selle harjutusväljaku sellised peamised ülesanded, mida ta peab meile pakkuma või mida see sõjavägi siis vajab. Ja teiseks ei ole meile toimunud mitte mingit arutelu, vähemalt mitte avaliku arutelu sellest, mis on need sobivad kohad. Ja meile on lihtsalt pandud lauale, et siia teeme ja noh, hakatud kohe mingite rahapakkidega vehkima, et noh, kui ei meeldi, siis me topime rahaga suu kinni. Aga ennem kui me ei ole läbi arutanud seda, mis on vajadus ja teiseks, missugused on võimalikud alternatiivsed asukohad, ei ole meil mõtet Nursipalust rääkida. Ei ole vaja arutada seda, et kellele kui palju makstakse. Kohe kui me hakkame juba arutama selle üle, kellele kui palju makstakse, oleme me juba põhimõtteliselt alla neelanud meile ette antud lahenduse ja noh, toimub veel mingisugune kauplemine ja kus juures kauplemine sellises olukorras, kus juba riigil on jõupositsioon. Mina ei ole sellega nõus. Mina arvan, et me peame tagasi minema nendesse esimestesse etappidesse, kus meile tehakse selgeks, mida on vaja ja teiseks siis hakkame vaatama, kuhu on võimalik seda teha, kas on olemas mingid kohti veel ja ma tean, et on olemas mingid kohti veel. Näiteks on võimalik teha pikama siis laskmisi ka kahuritega või siis kauktulega mere peale ja need merealad on meil kaitseministeeriumi poolt kinni pandud juba tegelikult planeeringutes. Nii et noh, siin on juba selgeks saanud see, et avalikusega manipuleeritakse, avalikusele on valetatud ja avalikusest sõidetakse teeruliga üle, rääkimata sellest, et inimestest sõidetakse teeruliga üle. No tõenäoliselt praegu need viimased paar kuud, mis on valimisteni jäänud, Reformierakond, ma olen kuulnud, et Hanno Pevkur on põhimõtteliselt seda meelt, et venitame selle otsuse langetamisega kuni valimisteni, sest Reformierakond on veendunud, et nad valimised võidavad, ükskõik, mis nägusid nad siin avalikuses ka ei tee.
ja pärast valimisi tehakse see jõuga ära, lihtsalt siis ei hooli, aga meil ei lähe enam korda, meil ei ole teie hääli nüüd järgmise 2 aasta jooksul, mis on kohalike valimisteni ja järgmise 4 aastani, mis on riigikogu valimisteni, meil ei ole teie hääli enne vaja, nüüd me võime küüditada, nüüd me võime teie majad maha lammutada, nüüd me võime teile võileiva hinda selle kõige eest maksta, nüüd me lihtsalt rullime teist jõuga üle. Jaa, no mina arvan ka, et eriti Lõuna-Eestis inimesed peavad endalt küsima jälle valimiskastide juurde minnes, et ma olen täiesti nõus sinuga, et täpselt nii ongi, et noh siin nad tahtsid selle ära teha niimoodi tsip-tsirip ja ennem valimisi veel kähku, aga noh vaatavad, et see võib liiga suurt kisa tekitada Lõuna-Eestis, on see tekitanud tohutu sellise noh avalikuse on ikka väga üles ääritatud. Inimesed on ikka väga mures ka, sest et mitte ainult me ei räägi 21st talust praegu. Riigikaitsekomisjonile näidati plaane, kus laiendamisplaanides oli esimeses etapis 70 maja ja järgmises etapis 80 maja. Me räägime 150 kodust, mitte 21st. Et jälle, noh, siin kindlasti hakkab toimuma mingi hämamine ja valetamine, et ei noh, plaane on erinevaid ja praegu on nii ja praegu on naa, aga me teame, mis on nende tegelik plaan. Nende tegelik plaan on 150 kodu ja noh, see ei ole okei. See ei ole, noh, niimoodi riigikaitset arendada ei saa, et meil terve Eesti, kagu Eesti, üks maakond muutub harjutusväljakuks. Noh, see ei ole põhjendatud, see ei ole mõistlik, see ei ole põhiseaduslik. Me oleme mõlemad näinud, kuidas riigi asutustes ja ametiasutustes ja eriti jõuametkondades mõtteviis toimub esiteks Exceli tabeli järgi. Aha, meil on siin juba mingisugune logistika olemas, näete, siin on meil mingisugune sõjaväeosa, siin on meil mingisugune eelmine laskeaard, siin on meil mingid teed, siin on meil mingid laod, meil on hea mugav nende vahel liigutada, vahemaad on väikesemad, kütusekulu on väiksem, väljaehitamise kulu on väiksem, siia teemegi. Küsimata küsimust, kas see on kõige parem lahendus, noh, ükskõik millisest aspektist. Lihtsalt mingite nende peas olevate parameetrite järgi, mugavusparameetrite järgi muide peale kauba. Ja nii on hea. Ja selle asemel, et ja loomulikult mugavus on ka see, et ei otsita teisi alternatiive. No kuulge, Eesti on 50% ulatuses, natuke isegi rohkem kui 50% ulatuses on Eesti üleni kaetud metsaga. Pool sellest metsast kuulub RMK-le. 24 või 5% Eesti metsadest on täieliku kaitseal, see tähendab, seal ei elata, seal ei liiguta, seal ei tehta mitte midagi. Et meil on selliseid alasid Eestis, kus mitte kedagi ei ela ja mitte midagi ei ole peale konnade ja siilide. Noh, küll no, ja nüüd sa ärritad üles kõik metsakaitsjad, kes ütlevad, et Helme tahab metsad maha raiuda. Ei taha maha raiuda, vastu pidi, need metsad on ju ja muide harjutusväljade jaoks vahel võetakse metsa. Kus juures siin tuleb väga oluline aspekt selle Nursipaluga. Nursipalus kavatsetakse maha võtta metsa tohutus koguses. Ja see oli päris muudetavaldav number, ma ei ütle praegu peast, võin valesti ütelda, aga ma ajasin silmad ikka suureks nagu tõllarattad, kui ma lugesin, kui tohutu kogus metsa tuleb seal maha võtta. Nii et vahet ei ole, kas me räägime ühest, teisest või kolmandast kohast, metsa kavatsetakse maha võtta ikkagi. Ja inimesed ära küüditada ikkagi. Ja nüüd on minu maailmas, minu peas on prioriteet väga selge, et kui on valida konnade ja siilide või Eesti inimeste vahel, siis mina ikkagi eelistan Eesti inimesi. Ja tuleb otsida ikkagi kohad, kus meil ei ole selline olukord, nagu meil praegu seal on, et mingid inimesed lihtsalt kalasilmadega käivad. Kas see mind kohtalt ärritab see, et kogukonnad olid protsessi kaasatud? Ei olnud, see on vale ka ju. Ei, no kohtutakse, minnakse sinna, lastakse natuke aega inimestel ennast sõimata, nagu Venemaal öeldi ikkagi, kui selline vilets interpreet lavale astus, et mis seal ikka, 5 minutit häbi ja pärast koju. Et no mis seal ikka, no sõimavad mind, aga me teeme oma asja ära ikkagi. No meie... Ja see on see kogukondade kaasamine, meie... mida tegelikult ei ole. Noh, kuna Lõuna-Eestis on meil ju suhteliselt tugev toetus on ja oli juba kohaliku omavalitsust valimiste ajal suhteliselt tugev toetus, siis meil on seal ka omavalitsusjuhte, kes on nende nii-öelda kogukondade esindajad ja no nendega ma olen rääkinud, mingit kaasamist ei toimu. Rivistatakse üles ja öeldakse, et nii on. Ja noh, mingisugust sellist kaasamist, et omavalitsusele oleks kõigepealt
pikalt räägitud, maha istutud, küsitud, mis teie arvate, mitte midagi sellist ei ole olnud, see on lihtsalt noh, jälle näkku valetamine, mingit kaasamist ei ole olnud, kaasamine on see, et nüüd inimesed koha peal ise organiseeruvad ja nõuavad, et tulge ja rääkige ja näidake ja olge, muide üks aspekt veel kogu selle Nursipaluga, et siin ei tohi mitte mingil juhul lasta ametnikel ja ka noh, ütleme siis valitsuspoliitikutel ennast ja kogu seda protsessi peita mingisuguse riigisaladuse jutu taha. Ei, see ei ole riigisaladusega mingit pistmist, mitte mingit pistmist ei ole siin riigisaladusega, see on kõik avalik protsess. See on kõik meie riigikaitse protsess, see on planeeringute protsess, see on kohalike omavalitsuste pädevuse protsess, siin ei ole riigisaladuse taha vaja mitte kuidagi lasta ennast kellelgi peita. Aga riigisaladuse taha peidetakse meil kõige absurdsemaid asju, näiteks minister Kersna, hangete, need vaktsiinihangete temaatika, selle dokumentid, selle materjalid salastati 75 aastaks. 75 aastaks, nii kaua ei salastata meil isegi mingisuguseid päris riigisaladusi, aga no see on asutuse siseseks kasutuseks, kelle ministeeriumis, Riina Solmani riigihaldusministeeriumis, noh tuletame meelde, et inimesed aru saaksid, mis see taust on, siis Liina Kersna korruptiivne testihange, kus ta siis ostis 7,5 miljoni eest teste, mis oleks pidanud maksma 1,5 või 2 miljonit. Selle osas ju keeldus prokuratuur alustamast uurimist, kuni me lõpuks tegime väga professionaalse siis advokaatide abiga tehtud kaebuse prokuratuurile, võt siis alustati ka kriminaalasja, mis ei ole liikunud mitte kuhugi, seisab. Et algatati kriminaalasja, aga seisab. Nii, aga paralleelselt algatas siis peaprokurör tuleb tähe meelde, on ka endine isamaalane. Jaa, peaprokurör on meil teada, kes just nimelt Parmas. Aga siis algatas omal algatusel Jaak Aabi juhitud siis riigihaldusministeerium, kes tegeleb riigihangete järelvalvega, algatas siis mitte kriminaal, vaid haldusmenetluse. Ja haldusmenetluses tehti talle trahv muide. Aga nüüd vahetus valitsus, tuli uus minister, riigihaldusministriks sai Riina Solman ja kõik need materjalid salastati 75 aastaks. No esiteks mina väidan seda, et see 75 aastane salastamine on ise seaduse vastane. Et kogu see avaliku teabe seaduse riigi, tähendab siis seadus ise on üles ehitatud loogikaga, et avalikusel peab olema ligipääs asjadele. Aga seal on mõned paragraafid, mis ütlevad, et noh, mis tingimustel ja millisel juhul on põhjendatud ja tohib asju ka panna siis avalikusest peitu. Neid paragraafe on siis noh, venitatud niimoodi, et see noh, enam rohkem ei veni. Et tegelikult selle saladuse templi peale löömine on ebaseaduslik seal. Ja ma tegelikult, mul on kahju, et meil Eestis ei ole mingisugustki päris meediat. No tegelikult on see sama seaduse vastane ka webfondi materjalide puhul. Jaa, ei, neid templeid lüüakse peale igasugustele asjadele täiesti põhjendamatult. Nii et aga noh, ma ütlen, tules Nursipalu juurde tagasi, siis seal mitte mingisugust, mitte kunagi, mitte ükski inimene ei peaks laskma kellelgi seal ütelda, et see kõik on riigisaladus. Ei. See ongi avalik poliitiline protsess, mida siin arutatakse ja seda peabki avalikult arutama ja nii suurt otsust, nii kaalukat otsust, nii paljusid inimesi puudutavad otsust, Eesti riigi julgeolekut puudutavad otsust. Kuskil kabineti vaikuses salaja kelle noh, avalikuse selja taga ära teha lihtsalt ei tohi lubada. No isegi mitte avalikuse selja taga, vaid lihtsalt avalikusest üle rullides. Ma vaatasin muide viimases infotunnis seda õnnetud Kaja Kallast ja mul kangastus silme ees. Noh, ma olen nii vana, et ma mäletan neid küüditamise aegu ja seda õhkkonda, mis valitses siis ühiskonnas. Ja ma vaatasin teda ja mõtlesin, et kulla Kaja, sa oled täpselt see inimtüüp, kes istus kusagil parteikomitees või külanõukogus ja koostas nimekirju nendest inimestest, keda sa paljusid ka tundsid, kes läksid küüditamisele. Täpselt see inimtüüp. Ja seda sama me näeme praegu selle Nursipalu juures. Raadiosaade Räägime asjast. Eesti asjadest nii nagu need on räägivad Martti ja Martin Helme ning nende huvitavad saatekülalised pühapäeviti kell 11. Loe põnevate teemade kohta rohkem ka uudisteportaalist uueduudised.ee. Jätkame saadet, räägime natuke välismaa asjadest, räägime siis sellest, kuidas Eesti on aastaid
osalenud välismissioonidel, viimati osales Prantsusmaa palvel, Maali välismissioonil ja kuskil me oleme veel Mosambiigis, ma ei tea, kuskil mingites sellistes Prantsusmaa endistes kolooniates, kus on prantslased jätkavad oma igipõlist traditsiooni erinevate hõimude üksteise vastu üles äsitamisel ja siis jaga ja valitse ja põhimõtteliselt koloniaalsõdu jätkavad. Just, jah. Ja meie ka osalesime seal Maalis, me igal aastal protestisime Riigikogus, et see operatsioon ei ole mingil moel seotud Eesti julgeolekuga, ei anna meile mingit julgeoleku või midagi juurde sellele, kulutab Eesti ressurssi, kulutab Eesti sõdureid. Aga siis meie vastati alati seda, et tänu sellele, et Eesti on Maalis, oleme me nüüd Prantsusmaa silmis paremad liitlased ja kui Eestil peaks abi vajama, siis prantslased tulevad meile appi. Noh, ma ei tea. Kas need rääkijad seda ise kunagi uskusid, mina küll seda ei usu. Seda, kas prantslased meile appi tulevad või mitte, seda ma noh, otseselt ei küsimärgista, kohustus neil igal juhul selleks on. Aga ma arvan, et Maalis osalemine siin mingit ühele või teisele poole rolli ei omanud erilist. Ja nendes välismissioonidel tegelikult üldse osalemine. No põhimõtteliselt me võime öelda seda sama kõikide missioonide puhul. Et need ei ole meie julgeolekule mitte mingisugust otsest kasu and. Ja mingisugune hulk Eesti poisse on saanud püssirohtu nuusutada. Mingisugune hulk on loomulikult ka majanduslikult paremal järjel tänu sellele. Aga mingisugune hulk on ka vigased. Mingisugune hulk on surma saanud. Ja osad on väga rängalt ikkagi pärast seda stressis vaimsete tervise probleemi. Nii et see ei ole üks ühele. Jah? See ei ole üks ühele, see on palju keerulisem teema, aga meie julgeoleku tagamise seisukohast, no ma julgen öelda, on need missioonid null efektiga. Aga on nad aidanud kulutada meie 2% SKP-st niimoodi, et me ei saaks, sest missioonid on üks kallimaid kuluridasid Eesti riigikaitses, niimoodi, et me ei ole saanud endale hankida ei tanke, ei õhutõrjet, ei rannakaitset, ei korraliku moonavaru ja nii edasi. Et nad on meie oma kaitse see jõud on praktiliselt üles ehitamata. Nüüd on siis jällegi mingisuguse Ameerika võlli korraldusel öeldud, et me moodustame nüüd diviisi. Nüüd te peate diviisi moodustama. Me moodustame diviisi staapi, mitte diviisi ennast. Nüüd tuli otsus, et Eesti moodustab diviisi. Diviisi ka veel, okei. Okay. Ja mis see diviis on? See diviis on meie kaks brigaadi, millest üks on poolikult komplekteeritud ja varustatud. Ja noh, sinna juurde kuuluvad pudinad staabi elementid ja muu logistika ja muu värk, et sellest tehakse see nüüd diviis. No sisuliselt ma ei oska öelda, et siis on kergem ja parem opereerida ja keskne juhtimine, aga sinna lülitatakse siis ka need meil olevad liitlasüksused, kes siin roteeruvad. Ja no see on muidugi ameeriklaste korraldus ja ameeriklased on selle korralduse teinud sellepärast, et see struktuuri üksus ja see juhtimisliin on selline, millega nemad on harjunud ja mis toimib nende suures sõjaväes. Ja mitte ei arvesta üldse seda, mis meil on või ole, aga miks ma nendest välismissioonidest üldse alustasin oli see, et ma tahtsin jõuda tegelikult prantslaste juurde. No Emmanuel Macron ju helistas iga päev Putinile, kui ennem veel kui Ukraina sõda algas ja jätkas iga päev Putinile helistamist seal mõningad nädalad veel kuni see Ukraina sõda kestis. Iga päev. Ja noh, põhimõtteliselt üritas vahendada Ukraina ja Venema vahelisi rahukõnelusi ja noh, me ju oleme korduvalt näinud, millised on prantslaste vahendatud rahud, kui üks osapool on Venema. No eriti jääb meelde ikkagi Gruusia rahuvahendus, kus ka prantslased istusid ju grusiinidele pähe, et tehke nüüd nendel ja nendel tingimustel rahu, me garanteerime teile selle. Mitte midagi sellest rahulepingust, mis tehti Gruusiaga, ei ole ju täidetud. Venelased pidid oma väed välja viima Abhaasiast ja nendest okkupeeritud aladelt ja mis kõik veel, mitte midagi ei ole täidetud, mitte midagi. Nii et noh, prantslaste vahendatud rahu ei ole suurt midagi väärt. Kellegile teisele kui ainult Moskvale. Nüüd, mis on nagu võibolla ka oluline aru saada, on see, et kui meil siin Eestis puhkes noh, totaalne hüsteeria, kõik võtsid sõna. Selle peale, kui sina ütlesid, et Ukraina ja Venema vahel tuleks olla rahupoolt, ehk siis teisi sõnud tuleks püüelda rahupoole, noh, kõik mõistsid sind hukka, kui Putini jutupunktide esitaja ja kuidas me saame praeguses olukorras üldse rääkida millestki muust kui sellest, et Ukraina peab võitma ja peab oma territooriumi tagasi saama ja Venema tuleb anda rahvusvahelise kohtu alla. Kõik on eesmärgid, millega ma olen loomulikult nõus. Ainult, et Macron
mitte millegagi. Ei öelnud, et rahu saavutamiseks on vaja kõigepealt venelased välja lüüa vallutatud territooriumitelt ja on vaja rahvusvahelist õiguse mõistmist ja on vaja reparatsioone ja mitte midagi sellist Macron ei olnud. Pige täpselt vastu pidi. Macron ütles, et Venema julgeoleku muredele tuleb leida lahendus ja tuleb anda garantiid Venemale, mitte Ukrainale. Ja Ukrainale ei ole mõte, et Macronil garantiid pakkuda, sest Ukrainale on Macroni eelkäijad ehk Prantsusmaa, Inglismaa, Ühendkuningriigid ja ma ei mäleta, kes see neljas osapool seal oli, äkki oligi Venemaa ise. Ukrainale anti rahugarantiid juba 94. aastal, kui Ukraina loobus tuumarelvadest. Et mida see prantslaste garantii ikka maksab ukrainlastele? See eelmine garantii on siia maani sisse nõudmata. Ei, aga kõik nad olid seal otsapidi ju kättpidi sees ka, kui need Minski lepingud sõlmiti. Noh, Minski lepingud üks kõik, me hakkame nende üle praegu siin arutama, aga need Minski lepingud ei hakkanud ju kunagi tööle. Ja, aga nüüd teine pool, et Scholz pidas kõne, mitu kõnet, mis näitab seda, et nii Scholz kui Macron on omavahel koordineerinud, mis tähendab seda, et ja muide ka von der Leyen pidas kõne, et nad on omavahel kõik koordineerinud seda, et ja Borrell ka võttis sõna, aga noh, Borrelli sõna ei maksa suurt midagi. Kõigil neil oli põhimõtteliselt ühed sama jutupunktid. Scholzi põhilised jutupunktid olid see, et tema ei ütelnud, et tema hakkaks rahu väga vahendama. Tema ütles, et rahu tuleb saavutada ja selle rahu üks osa peab olema see, et me toome Venema tagasi rahvusvahelisse pilti, et me normaliseerime suhted Venemaaga ja et noh, Euroopa peab taastama oma normaalsed suhted Venemaaga. See oli tema põhiline sõnum. Ja jälle noh, ei mingit juttu sellest, et kõigepealt tuleb Ukrainal aidata võita ja kõigepealt tuleb aidata Ukrainal saada oma territoorium tagasi ja kõike seda, mida meie siin poliitikud kogu aeg räägivad, meie sõjaprintsessid ja muud. Täiesti teine lähtepunkt üldse on neil kogu sellele rahujutule. Noh, ma ei tahaks öelda, et ei sina või mina või keegi meist on siin Scholzi või Macroniga välispoliitiliselt sarnasel joonel, millele ma tahan juhtida tähelepanu on see, kui kahe palgeline on olnud see reaktsioon, kui sinu puhul kõik võtsid sõna, no enne Eesmaa väliskomissioni juht, loomulikult kõik reformierakondlased, moraalimajakas Kristen Michal leidis, et see on küüniline ja kõik mis veel ja välisminister Reinsalu ütles, et see on ohtlik Eesti julgeolekule sellise jutu ajamine, maailma julgeolekule on sellise jutu ajamine ohtlik. Nüüd on Reinsalu vaid nagu kult rukkis. Ei mingeid kommentaare Macroni või Scholzi jutu peale. Ei no siin on hüsteeritsenud paetid ja veel mõned niisugused noh, sisepoliitikas marginaalsed tegelased. Aga no kus nüüd siis Kaja Kallase musitamised Macroniga on? Ja. Kus on Kaja Kallase suured selfid ja muud kenad pildid Scholziga? Meid kuulatakse, Euroopa ja. Mõjukaim peaminister, meid kuulatakse, kui jutt läheb Venemaale. Filistatakse meile ju. Mina ütlen kõige selle kohta veel niimoodi, et see on Karl Suure impeeriumi vastulöök Joe Bidenile ja Ameerikale. Istusid ilmselt koos ja murtsid pead pikalt, ilma et nad avalikus ees oleks seda demonstreerinud, sakslased, prantsased, Euroopa komissioni juhtpoliitikud ja leidsid, et nii ei saa. Et ameeriklased teevad meile praegu nii meeletut majandusliku kahju selle sõjaga ja sellega, mida nad sunnivad meid selles sõjas kaasa tegema. Ma pean silmas sanktsioone eelkõige. Ja kõiki neid energiahindasid, ameeriklased risuvad koore, meil ähvardab täielik majanduslik kollaps, meid ähvardab täielik sotsiaalne kollaps, et niimoodi edasi ei saa, me peame siin nüüd võtma teise liini ja see, need rahujutud Saksamaa ja Prantsusmaa poolt, mida on siis tagant poolt niimoodi toestanud ka Euroopa komisjon, oma juhtpoliitikutega, on sisuliselt Karl Suure impeeriumi esialgu tagasihoidlik nurin, aga siiski juba mässumeelsus Washingtoni hegemonistlikule poliitikale. No ma toon teise liini veel siia sisse ja see on Ungari liin. Ungarit on noh, iga endast lugupidav Eesti selline peavoolu tarkur, noh, suunurkadest vahtu pritsides sõimab alati Ungarit ja Orbanit. Ungarlased ei saa aru ja õõnestavad ja on noh, ja see nagu Ukraina toetamise blokeerijad ei ole.
See, jah, ma võin ka olla mingites aspektides kriitiline, aga põhimõtteliselt see, mida Ungari on teinud alates sõja algusest saadik, on ju nüüd ka sama, ei ole väga palju erinev liin kui see, mida Macron ja Scholz on rääkinud nüüd viimastel nädalatel. Pool aastat, 10 kuud on mööda läinud ja see, mille eest Ungarit sõimati iga päev söögi alla söögi peale, on hakanud kujunema Saksamaa ja Prantsusmaa selliseks ääriveeri väljendatud seisukohaks. Aga Ungarit sõimatakse ikka edasi. Ungarit sõimatakse ikka edasi, aga nemad Macron ja Scholz võivad seda teha. Ei, Ungari on ebademokraatlikuks kuulutatud ja on selle ebademokraatlikuks kuulutamisega on kaasa läinud ka need samad Macron ja Scholzid. No aga meie Reinsalu ei oleks kõige viimased. Meie, see ei ole õige. Kui Reinsalule ja Kaja Kallasele öeldakse, et Washington, et ja nüüd on see hetk, kus te pistate pea ahju, mis sest, et teie pea seal ära põleb, siis nad pistavadki pea ahju, sest et nemad ei ole iseseisvad poliitikud. Nüüd see on jälle Kremli jutupunkt muidugi, et Kremlis näidatakse näpuga, kuidas siin Balti riikide valitsused on marionett valitsused, aga tegelikult nii ongi. Meil oleks mitte marionett valitsus, kui meie oleksime valitsuses, aga need tegelased on kõik hüpik nukud. Ma ütleksin, Kaja Kallas pistab Eesti inimeste pead ahju käsu peale, mis see rohepööre muud on. Eesti inimesed vaesuvad hüperkiirusega, Eesti ettevõtted lähevad pankrotti mürinal, sellepärast, et Kaja Kallas on saanud käsu nende pea ahju pista energiapoliitikaga. Ja see ongi see kesk on Brüsselist loomulikult. Ja kui, eks nad sattuvad praegu need alasi haamri vahele, sest selge on see, et ameeriklased ja britid ajavad endiselt edasi sõjapoliitikat ja toetavad Ukrainat ja toetavad Ukraina taotlusi taastada oma territoriaalne terviklikkus ja kõik muu, mis selle juurde kuulub. Aga nagu me siin oleme rääkinud, Euroopa, Karl Suure impeeriumi järel tulijad vaatavad, kontinentaal Euroopa. Et see on neile liiga kalliks maksma minev üritus, teeb neist lõplikult ja täielikult ameeriklaste tallaalused. Ja mitte ainult, hiinlaste ja venelaste osas näevad nad ka nõrgemaks kogu. Ja selles olukorras, kui me tahame säilitada Euroopat mingisuguse maailma mängurina, suure geopoliitilise mängurina, siis me peame siin praegu võtma teise positsiooni ja konsolideerima. Ja ma tahaks nüüd näha, lähemate kuude jooksul, mis siis meie kajakesed ja muud tegelased teevad? No minul ei ole kahtlust. Meie kajakesed ja muud tegelased on siiski esimeses järjekorras euroholopid. Ja alles siis kuulavad, sest nad on nii palju marineerinud Brüsselis. Nad on liiga kaua marineerinud Brüsselis. Ja alles teises järjekorras kuulavad nad ameeriklaste sõna. Ja seda ma mäletan nii selgelt 90. Lõpul või 2000. Päris alguses, kui ma töötasin välisministeeriumis veel. Ja mul oli, seal mingisugune maja sisene selline istumine oli kellegi sünnipäev või mida iganes. Ja ma küsisin ka tookord seal meie poliitika planeerimise inimestelt, kes rääkisid, kuidas me oleme koos läänega ja nii on olema küsinud, aga mis siis saab, kui läänest ei tule enam ühesuguseid juhtnööre meile? Et jaa, ütleme 90. lõpul see, mida meilt nõudsid britid, sakslased, prantslased või ameeriklased oli kõik väga, väga ühesugune. Aga mis siis saab, kui ameeriklased hakkavad ühte asja, mis tahtma ja prantslased teist asja? Mis me siis teeme oma välispoliitikas? No ega vastust sellele tookord ei tulnud. Põhivastus oli see, et seda ei juhtu, lääs on ühtne. Aga tegelikult on see juhtunud. Tegelikult on seda näha olnud juba mõnda aega. See sai tegelikult ju alguse juba Trumpi ajal. Et need liinid erinesid väga selgelt nogas või kliimapoliitika osas, aga ka mingites muudes julgeolekupoliitilistes sellistes käitumistes, näiteks Iraani suhtes või Lähis-Ida konflikti osapoolte suhtes laiemalt, et need liinid erinesid ja need liinid järjest rohkem lahknevad isegi selline seniilne toss nagu Biden, kes ei ole valitseja, vaid kes on see fassaad, mille taga valitseb Ameerika süvariik. See liin erineb Euroopa, eriti mandri Euroopa siis poliitikast. Ja nüüd me hakkame nägema siis, kes on meil Eestis peamiselt olnud siis nii-öelda ameeriklaste eestkõneleja ja kes on olnud Brüsseli eestkõneleja. Ja need hakkavad olema erinevad jutud, mida nad väljendavad. Aga mida see praktikas tähendab, on see, et
noh, kogu see meie senine välispoliitiline ja julgeolekupoliitiline joon, et me paneme kõik oma lootused selle peale, et liitlased tulevad, aga mis siis saab, kui liitlased, üks, meil on nagu põhiliitlane on ju nagunii Ameerika Ühendriigidega, kui me räägime NATO appi tulemisest, siis vaevalt meile Belgia väed appi tulevad või Portugali väed appi tulevad, ei tule, ikka me räägime ameeriklastest, võibolla natuke brittidest, võibolla natuke prantslastest ja ega väga palju rohkem polegi, noh, Poola on veel eraldi lugu, aga Poola on regionaalne liitlane naguni. Et, ja mis siis saab, kui need liitlased erinevat juttu ajavad, erinevat poliitikat ajavad, erinevaid eesmärke taotlevad, et siis millist liitlast me appi ootame ja millise liitlase me julgeme välja vihastada? Aga me näeme ühte liitlast, kes on Türgi. Türgi ajab täiesti teist poliitikat. Meie siin räägime sellest, kuidas kohe on Rootsi ja Soome NATO liikmesriigid. Aga Türgi ütleb, et oot, sõbrad, ilma minu otsuseta, ilma minu heakskiiduta, seda ei juhtu. Ja mis on juba juhtunud? Suur, kuidas ma ütlen, globalismi majakas meie jaoks, Rootsi, on juba teinud järeleandmised, on juba andnud välja mingisugused kurde, kes on Türgis tagaotsitavateks kuulutatud, on juba teatanud, et ta muudab oma suhtumist nendesse kurdi iseseisust taotlevatesse organisatsioonidesse. Pange tähele, see sama juhtub varem või hiljem ka Soomega. Ei, Soome juba teatas. Türgi nõudis, et Soome peab lõpetama ära mingite relvaliikide embargo Türgi suhtes ja põhimõtteliselt mina näen seda Türgi asja täpselt ka niimoodi, et türklased noh, väga traditsiooniliselt midagi muud me neilt ju ei oota, pressivad välja kõikidelt lääne riikidelt, aga eelkõige Soomelt ja Rootsilt nii palju kui pressida annab, ennem kui nad on nõus nende NATO-sse astumise heaks kiitma. Siis pressivad nad välja või õigemini praegu pressivad nad välja lääneliitlastelt selle jaoks, et paralleelselt venelastelt välja pressida midagi, üteldes, et me blokeerime NATO laienemist, tehes seda loomulikult niimoodi, et nad ise võimalikult suure kasu saavad, selle blokeerimise käigus pressivad nad venelastelt välja maksimaalse kasu. Ja siis ühel hetkel tegelikult nad loobuvad NATO's olemisest ikkagi. Sest ma rääksin oma Kreeka kolleegiga hiljuti, kes ütles, et türklased on viimastel kuudel enne olematu agressiivsuse ja enne olematu suure kohaloluga ja sõjalise kohaloluga Kreeka piiride ääres, nendel saartel ja piiride ääres, et jah, et Türgiga on neil kogu aeg mingi seis, aga sellist agressiivsust ja sellist suurust vägesid ei ole nad ennem näinud, vähemalt alates 70-ndates Türgi poolelt. Need on mõlemad NATO liikmesriigid. Just, mõlemad on NATO riigid, et minu meelest türklased valmistavad ette mingisugust provokatsiooni, mille käigus nad veel kord panevad käima mingi väljapressimise lääne suunas. Ja see provokatsiooni on väga lihtne neil teha Küprusel. No, aga ka pagulastega. Ja, et see on üks mängur, aga kõige olulisem mängur on Hiina. Ja ma ei mäleta, missugune Hiina tegelinski ütles hilja aegu välja, et Hiina asub looma koalitsiooni kõikidest nendest riikidest, kes on huvitatud Ameerika Ühendriikide globaalse hegemoonia murdmisest. Ja juba me näeme initsiatiivi. Siit siin ping võeti vastu Saudi Araabias, nagu ta oleks kuningas. Erinevalt Bidenist, keda seal solgutati. Ja praegu peavad nad läbirääkimisi terve hulga naftatootmisriikidega Lähis-Idas, et nafta arveldus viia omavahelistes tehingutes üle juanile. Nii nagu venelased on ju rubla võtnud kasutusele. No venelased sunniti sanktsioonide. No nii või teisiti. Aga need on kõik sellised protsessid, mida meil nagu üldse ei nähta. Need on pikaajalise mõjuga ja kui nad realiseeruvad ühel hetkel, siis see tähendab täiesti teist maailma korda. No aga tuleme tagasi jälle Scholzi ja Macroni juurde. Scholz ja Macron mõlemad on viimastel nädalatel, et mitte öelda viimase mõne kuu jooksul, väga selgelt tõstnud profiili rääkides sellest, kuidas Euroopa peab oma suhteid ka Hiinaga uuendama, süvendama, parandama, et noh, minu mõelest see sama Karl Suure impeeriumi süda või see kontinentaal Euroopa selles küsimuses
pigem kaldub Hiinaga tegema koostööd ja vaatab Hiina poole kui Ameerika poole. Noh, see kindlasti ei ole lõplikult paika loksunud ja seal kindlasti on vastandlikud erinevad jõukeskused, mis üritavad neid asju suunata, aga noh, Saksamaa ja Prantsusmaa Ameerika vastasus. Noh, prantslased on alati olnud ka avalikult Ameerika vaenulikud või noh, rivaalitsevad või siis noh, ei varja oma no põlglikult sellest Ameerika suhtes. No sakslased vähem, aga vähem avalikult, aga ka alati on üritanud ajada mingisugust oma asja, noh, suur ja tugev riik nagu ta on olnud, täiesti mõistetav. Aga nüüd on nad minu mõelest järjest rohkem ja rohkem avalikult muutunud Hiina sõbralikuks ja Ameerika vainulikuks. Seda hoolimata selles, et Trumpi enam ei ole, et Biden on suurepäraselt. Ameerika on tagasi. Ja Ameerika on tagasi ja viedasi edasi. Et noh, need on asjad ja just selles taustsüsteemis tuleb nagu näha meie ministrite ja meie suurte välispoliitiliste ekspertide noh, väga, väga vaos hoitud mõminaid juttudele, mis tavapärases olukorras Eestis tekitab täieliku hüsteeria ja noh, inimeste kividega surnuks loopimise, nii nagu sinu puhul taheti teha. Et noh, see minu mõelest on, näitab seda, kui hale on meie see nii-öelda välispoliitiline koorekiht. Hale, valelik, lühinägelik, noh, suures osas kellegi teise asja ajav. Meie saateaeg sai otsa, täna me kõiki kuulamast, kutsume meid jälle kuulama järgmisel nädalal ja soovime kõigile kaunist advendi aega. Te kuulasite raadiosaadet Räägime asjast. Saate eest tasus Eesti Konservatiivne Rahvaerakond. Järelkuulamine internetist reeraadio.ee ja uueduudised.ee.